warahmatullahi wabarakatuh. Dadanakangku, kakak lakiku, bibijaku, memang naseseheku atau aku menggeing ke kampoh teh. Situ ngumpa kita baka aku di Erni Bajo, Bajo TV. Kami sekarang itu siaran Bajo TV di alamat Jalan Muhammad Ali nomor 3 Galur Jakarta Pusat. Untuk dadana anak kangku memang kalanjar kita ke itu kasih pakireng salah, kasih pakireng ake, kasih pakireng lagu. Nah, lebih biasanya sangat gitu kami akan mencoba menerima telepon interaktif tika mada dana kang memong Nia Fatimah Lova, kemudian Darmawan Suryananda, Reski Hamriati, Anita Lagani dan Akang masuk kor, Beni Nohoax, fans setia saya ini. Halo Beni. Terus ada Nur Hidayat Bajong. Siapa lagi yang menggedekan minat tetup warana? Silakan telepon di 0813 8837 9682. Mohon ditulis di ala pulpen, bona ditulis nomor telepon interaktif kami 0813 8837 6982. Buat kasih telepon. Halo, sapa-sapa Bajo, pelajar. Andi Muhammad Hasgar masuk kor. Anita Lagani hadir Jaya Bakti. Halo Jaya Bakti. Adi Sahrir Madi hadir Langara. Andi Muhammad Hasgar. Sama tika meninggal saya galau internetku dia lalu. Ini di lalu. Astaga saya galau. Seperti biasa malam ini internet saya galau. Nur Hidayat Bajo Langara hadir. Di komen, di dalam komen ditulis arang lahe, arang kampo, kabupaten baka provinsi, karena katonang teh bahwa dadanakang standby medialang acara sapa-sapa Bajo itu nggak ada sangga kita musia Sulawesi Tenggara, tapi para seseheta dadanakang teh mabagabung tika makampos sadirina sa Indonesia. Ada 35 kabupaten se-Indonesia yang memiliki desa berpenduduk suku Bajo, dan ada ratusan desa Bajo yang mungkin malam ini tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Kasih saya lope-lope dulu ayo lope-lopenya mana? Andi Kuida, Ratu Joda, Ratu Joda. Terus Lamiru Buton, lope-lope buat saya mana? Hadir Muna Barat, keren, hadir Muna Barat, Kabupaten Muna Barat, Provinsi Sulawesi Tenggara. Ini lagu itu kukutu. Sorry kalau lagunya kutu-kutu karena jaringan. Nah, bagi diputarnya lagu itu berarti acara kami baru dimulai. Terlambat kodok na siaran, boboku mulai tika menganjam langsung standby siaran gak minat sedek badu. Diala telepon, diala iru pulpen, ditulis nomor telepon kami, telepon sapa-sapa Bajo. Nur Hidayat Bajo, dari request lagu nih lagu ai judulnya, terus ditujukan baka saya lagu iro, terus ai pesan-pesannya ditulis mah komen. Ida Nur Hidayat Bajo Semarang, pelajar ke Jakarta, jemputku ke bandara, tapi saya tidak bisa tanggung tiket. Oke danakan, silakan sangang itu tokeh gitu, sangang itu tokeh. Tapi apa ini yang mau kasih hadiah ini dia belum muncul. Halim Putra Alkaf ini yang mau kasih Ratu Joda. Ratu Salima. Mana Ratu Salima ini?
Oke dan akang ngine itu kas kodoh ngine itu tapat beti itu jaringan internet kue rede. Dadi lamu jaringan internet terganggu beti itu aku nih jana mau ya lebih itu beh. Sagalau. Dadi bagi takaleta lagu itu berarti acara itu bona dimulai. Malakutulah dadanakan di share acara itu sapa-sapa bajo. Silahkan di share kadang aibong maua aibong Indonesiana simboloh konde simboloh bang bahasa Indonesia na konde. Ayo ratu serba tahu, yang penting bahasa bajo. Maua aibong Indonesiana simboloh bang Indonesiana simboloh sanggul. Ayo lamu salah punang nulah aku. Si Bajo sedang menonton. Si Bajo giliran si Aim pada mata tokeh. Wah, nak di lau astaga, ngini kudu tapan nak di lau. Anu bosan timunun sia memakale nak di lau Singapura. Tapa bang mun sia bosir risak kudu lagi nore lagu nasa diri sangka nak di lau ne pule baka Singapura. Aduh, ke Erni Bajo 2 masih nih muge bido. Masih nih muge bido. Saya nak muge bido. Kau nak muge bido. Ayo menelpon, mana teleponnya ini? Kenapa ini handphone saya belum bunyi-bunyi di 0813? Nggak minat lelah itu 0813 8837 6982. Nah dadi danakan ceritana informasikanku sangang saloh na siaran kami halaman Facebook. Dadi nggak megrup tapi halaman. Lah bagi halaman Facebook memang namunun siya kolek na komen meskipun ia nggak ya gabung megrup. Soalnya lah mau grup harus gabung grup dulu ya bu na kolek na komen. Anak di lao mana kok anak di lao? Anak di lao ya demi memuaskan permintaan fans anak di lao penggemar sapa-sapa Bajo. Untuk saya itu nah pakirmang nuka saya nak di lau itu. Ida, nah pakirmang nuka saya nak di lau itu. Di share dulu di share dulu kono acara itu Di share dulu. Wah, ngini kodo itu jaringanku kodo. Terjadi tuh jaringanku. Ada di Pedua yang Kamaleka baga itu kapah jaringanku itu bona lancar. Atau di Palau ke bekas semangat nah itu jaringan itu beh. Anu ilah semangat jaringanku itu pemepora saya galau ini. Anak di laut. Kodoh ini kodoh itu tapi jaringan. Dampak aku soalnya identik kok lumang Bajo. Kodoh. Oke teman kali lagu anak di laut dulu. Dadanakangku memang siaran aku sangkedajah yuk mas siaran untuk siaran langsung silahkan ke Bajo TV. Tuhan. Kodoh. Apa yang harus saya lakukan ini jaringanku udah hilang-hilang. Tetokeh nih sambil kutu-kutu jaringan. Tetokeh. Mana ini yang mau kasih hadiah ini? Yang mau tetokeh ini di mana ini? Kak Halim Ultra Alkaf dia belum muncul. Irman Bombana. Kakanda saya Irman Bombana, silakan bergabung. Palanjar kita ada teka-teki malam ini, kita mau teka-teki. Hadiahnya pulsa Rp10.000 untuk 10 orang. Tidak apa-apa tuh, tidak apa-apa tuh daripada tidak ada. Siapa yang mau kasih pulsa 10.000? Nur Hidayat memang nenek sama Bajo Nusantara. Oke dan akan.
kode. Ha, ada jagoan saya, Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi, pelajar kita, jago-jago ini. Ganda Prabu Siliwangi. Ibrahim Maulana, ayam pate mana sangan itu? Sangan itu temana ID terinspirasi. Sangan itu temana arang hewan dalam bahasa Bajo. Ayo. Nama-nama hewan dalam bahasa Bajo. Ayo, siapa? Jadi tadi nama-nama hewan dalam bahasa Bajo. Bajo Sapeken dia bilang kalau ular itu bahasa Bajonya sowe. Tapi saya bilang kalau kami ular dalam bahasa Bajonya undoh. Kalau ular laut Nur Hidayat Bajo, Putra Halim, Putra Alka, Sapile ini kita tapok ya para manusia menagi yes. Soalnya janjian kita soalnya janjian penikmat sapa-sapa Bajo. Natoto kayak hadiahnya 300.000 rupiah. Saya juga dan penyiarnya boleh menebak. Saya mau minta jawabannya duluan. Nah, kembali kita ke undoh. Jadi sapeken baong bahasa Indonesia na ular ada. Baong sama na ular itu sowe. Tapi baong aku ke Putra Prabu Siliwangi ya nonton. Kami masa Melangara, dialek sama Melangara. Bagi ular bahasa Indonesia, bahasa Bajonya ular iru undoh. Kalau ular di laut arangna ndoh sowe. Kalau ular darat kami sebut pangaan. Kalau ular jadi-jadian apa lamu ular jadi-jadian? Lamu ular jadi-jadian aik ya. Ali Sultra, Totoke, Nur Hidayat Bas di Pisel Pensok Nederah Matane. Totoke kan, Totoke di Pisel Ponsok Nederah Matane. Pensok saya ke rumah di Pisel. Di Pisel Pensok Aikur, totoke ngarang, satu totoke betiru nggak boleh dibunang totoke betiru lembok dulu. Terus kepiting bahasa Bajonya karama. Terus ikan bahasa Bajonya dayah, bukan daya, dia pakai h. Misa dayahku, artinya tidak ada ikanku. Bagi-bagi lemunuk budaya yang kayak pakai H tapi pakai A. Namil lidaya, bukan namil lidaya, namil lidaya. Beni nohowak, ular jadi-jadian. Beni artina, apa itu ular jadi-jadian? Sapi, capi, kambing, bembe, terus apa? Nah, karena kita orang laut, yang menamakan hewan-hewan itu sebenarnya penduduk lokal, kita hanya mengikut saja karena kita dulu kan di laut, manusia perahu kan tidak pelihara kambing, tidak ada kambing di laut tuh, jadi bembe orang Wawoni juga dia sebut bembe juga. Erik si gembel elit, ada anak gembel elit, pelajar dan akang pelajar. Rizky Hamriani Hudring Center jawabannya. Center totoke di Pisel Pensokna Rizky Hamriati Hudring itu sama Tika meninggal. Dan apakah ada hubungannya kenapa totoke orang Bajo bagian timur dan totoke orang Bajo bagian barat sama? Ini adalah apa? Berarti ada hubungan kekerabatan budaya itu yang pasti.
Terus Rizky Hamriati Hudring senter ya, senter. Ida senter. Kecoak bobo. Tapi nggak bobo. Ya, kecoak bobo. Apalagi oke. Terus mano. Kalau ayam bahasa bajunya mano. Nur Hidayat Bajo. Saya mengetonang iru bane te lamu na tidur memang kami dan akan dipatotok batiru di pisel pensol dan di rahmatan. Aku dulu lamu totok to masih didiki. Kalau panangku jawabannya beh. Nah, cuman itu tadi Maulida siapa? Rizky Hamriati Hudrik ini baju dari mana? Kenapa bisa tahu jawabannya gitu? Karena yang punya totokeh ini pasti hanya orang Bajo. Tapi kenapa Rizky yang jauh atau kalian satu kampung? Kalau satu kampung bisa jadi. Hore niat mengatonang iya. Nah, cuman yang jadi pertanyaan saya, kenapa totokeh Ida Bajo di Langara Konawe Kepulauan dijawab sama Hudring tadi Hamriati, dia dari mana, daerah mana? Rizky Hamriani Hudring tika memuna barat Pulau Tasipi dadarua kiruka Pulau Tasipi ani talaga isa ne kuisangan itu. Sebenarnya itu nih aku lagi galau. Yang mau kasih kuis ini kayak papilek kodo. Siapa yang mau kasih kuis? Ayo kasih kuis. Saya kasih pulsa 10.000 rupiah. Pulsa silaturahim. Saya cek sebentar, saya ada pulsa aku 30.000, ada pulsa aku 30.000. Nanti saya kirimkan langsung. Saya ada totokehnya. Tapi harus di-share dulu ini. Harus di-share dulu. Kalau jawabannya benar tapi dia tidak share ini acara, saya tidak kasih hadiahnya. Saya kasih pulsa 3.000 rupiah saja. Anita, saya kirimkan pulsa 3.000 rupiah. Ayo, ada totokehnya ini ya. Maulida Masya Almahira. Ular di darat. Pangaang beke arang nanah. Terus toho. Ini tuh nia lagu sama na bau takaleku. Okay. Di-share dulu, kasih saya lope-lope yang banyak. Mana lope-lope buat saya ini, aduh. Terus totokeh ini hadiahnya pulsa 3.000 rupiah. Langsung saya kirimkan malam ini juga. Anita Lagani buai nih koyo manggai palua sanang atatindiang ayo. Atatindiang kita Putra Alim Alkaf Makonawe Utara di Pamia kita. Nur Hidayat Baju, salam kenal kedana Kang Rizky Hamriani. Kenalan nih Kang, udah barat. Ayo yang mau kenalan bisa kita nelpon. Aibong samane, jadi biar kalian tebak, kalau dia salah saya tidak kasih hadiah. Aibong samana alat yang digunakan untuk mengeluarkan air dari dalam perahu. Ayo apa alatnya? Hadiah pulsa 3.000 rupiah menanti Anda. Langsung habis siaran ini saya langsung kasih pulsa 3.000 rupiah. Ayo papilek nih totokeh di dana Kang sama begini rute tokehku. Ayo kita berbagi-bagi pulsa. Ayo siapa yang berani? Mana ini Nining Kela sama. Ayo kita berbagi-bagi pulsa dulu. Tokehku hadiahnya 10.000 rupiah untuk 10 orang. 10.000 rupiah pulsa untuk 10 orang. Cicak Rawa sedang menonton. Kita lagi teka-teki ini. Apa nama alat yang digunakan untuk mengeluarkan air di dalam perahu?
Biasakan kalau perahu kita terisi air, kita ambil alat itu baru kita keluarkan airnya. Nah, alat yang di air pasai, kalau iya tahu pasai tapi bukan pasai arangna. Itu kalau bahasa Bajonya mengeluarkan air dalam bukan. Air kalau dikeluarkan dalam perahu warangna sae. Terus alat yang digunakan itu disebut ngalak pasai, tapi bukan pasai arangnya, ada nama lainnya. Pasai bukan, guys. Iru warangna pasai. Bukan pasai. Itu nama alat yang digunakan untuk nyai lepe, namanya pasai. Tapi nama lain daripada sae itu apa? Pasai lepe. Salah. Enak, saya kira 30.000. Bisanya itu tidak ada pulsaku, ini hanya 20.000 pulsaku. Ayo Enak, jawab. Apa bahasa Bajonya? Apa bahasa Bajonya alat yang digunakan untuk mengeluarkan air di dalam perahu? Biasa tuh orang Bajo kalau pergi ambil air, mendayung, tapi banyak air di dalam perahunya. Lalu dia ambil alat, dia sae itu mengeluarkan, proses mengeluarkan itu di sae. Itu kata kerja di sae. Tapi kata bendanya pasai ini apa? Kalian tahu kan itu kata benda? Enak kata benda, jelaskan dulu. Itu guru bahasa Indonesia ini ya. Saya 10.000 saja Enak, tapi jangan terlalu banyak. Tiap malam ini saya siaran, ada kuis tiap malam. Kalau tiap malam hadiahnya 100.000, 10 malam 1 juta. Wih astaga, habis gajiku 1 bulan. Tempurah bang sama like malabuhan lalar tempurah. Kalau tempurah itu tempurung, tempurung itu adopsi bahasa Indonesia. Saekang itu astaga sama tika meninggal godokan itu. Kalian punya tugas yang berat. Anak-anak Bajo, pemuda-pemuda Bajo harus belajar bahasa Bajo mulai dari sekarang. Habis nonton siaran siapa-siapa Bajo, mohon belajar bahasa Bajo yang banyak. Apa ini orang Bajo ini tapi tidak tahu bahasa Bajo? Adi Zahir benar. Jawabannya adalah pingku. Jadi alat yang digunakan untuk mengeluarkan tepuk tangan dulu, mana tepuk tangannya, lope-lopenya dulu untuk Adi Zahir. Alat yang digunakan untuk mengeluarkan air di dalam perahu namanya pingku. Pingku itu bisa terbuat dari potongan sisa jerigen yang sudah rusak, bisa terbuat dari ember yang sudah rusak, bisa terbuat dari kulit apa itu namanya, kulit saloka, itu namanya pingku. Nah, Sahir, share nu dulu, nggak ku nemu hadiah, nggak dekat share nu siaran itu. Jadi selain menjawab, melayang lagi pulsa 10.000 untuk Adi Zahir sebentar malam. Kirim nomor handphonenya di inbox, lalu saya kirim pulsa 10.000. Astaga, pulsa 10.000 lumayan tuh. 10.000 10 kali SMS. Enak, orang Bajo saja tidak tahu apalagi saya. Iya, enak. Ini bukan main ini. Makanya ini gunanya ini siapa-siapa Bajo. Banyak anak-anak, banyak orang yang mengaku Bajo tapi kurang perbendaharaan kata bahasa Bajo, termasuk saya.
Saya juga ini kalau ada orang bicara menulis bahasa Bajo di komen, saya sibuk tanya kiri kanan. Tadi ada yang komen begini, apa bahasa Bajonya ini? Gitu. Ai Pinku terlambat nih si Adi Sahiran sini. Iya Pinku. Siapa yang tidak tahu Pinku? Siapa yang tidak tahu? Pokoknya mau Pinku, mau Pungku, mau Pongku, pokoknya itu yang dimaksud adalah adalah Pinku. Cara proses mengeluarkan air dari dalam perahu itu arangna sae. Tapi alatnya Pinku itu disebut pasae. Gitu, disaekang, dikeluarkan. Oke. Gayoh, gayung. Yuru gayung yiru untuk di kamar mandi itu gayung itu adaptasi. Ayo, siapa lagi yang mau hadiah 10.000 rupiah, pulsa 10.000? Ini tapi aku memang tidak ada ke donatur di sini ya. Ayo. Aing petetok ya. Enggak ada ketetok ya. Apa bahasa Bajonya? Ai bong samane ibu jari. Apa bahasa Bajonya ibu jari? Ayo, apa bahasa Bajonya ibu jari? Ayo, enak, tapi banyak bahasa Bajo mirip-mirip bahasa Bugis ya. Banyak mirip bahasa Bugis, banyak mirip bahasa Makassar. Kalau Bajo, kalau tergantung pengaruh. Kenapa banyak mirip bahasa Bugis, bahasa Makassar dan bahasa-bahasa lokal setempat? Karena ada pengaruh akulturasi di situ. Ada percampuran kata sehingga membuat ada beberapa kosakata yang dicampur adukan dalam bahasa Bajo. Gayo, tapi banyak ya, benar-benar. Ayo, enak, silakan. Apa bahasa Bajonya Ibu Jari? Hadiahnya pulsa 3.000 rupiah. Ayo, siapa lagi yang mau? Pak Indu, Pak Indu. Saya tidak, bukan Pak Indu. Rizky Talindu, bukan Pak Indu. Kayaknya ketunangku. Apa bahasa Bajonya Ibu Jari? Ayo, telepon Umbo. Ayo ambil teleponnya. Telepon dulu Umbonya. Oke, kita jawab telepon dulu. Oke, tunggu Danakan. Cuma bagaimana caranya menerima telepon ini? Tunggu. Iya. Halo. Sapa-sapa Bajo. Iya, sapa-sapa Bajo. Dengan siapa di mana? Dengan Mbak Nahro. Di Morowali. Di Morowali siapa? Nggak kale. Jangan dulu, volumenya tabku ini harus saya. Halo.
Halo, Pas, Erne. iya, pas santar te ele. Siapa-siapa baju. Nama aku dikonfirmasi tuh. Konfirmasi ai. Halo? Iya. Susurang nih kita. Tika mai kita. Morowali. Saya Rangte. Di tengah. Saya Rangte. Tiga. Hah? Saya Rangte. Pamia kita nih. Kan kita berteman. Nonton Mahatri Seheko gitu. Kodo pemopora iye ada di Sangang Saloh bunangku kita link halaman Facebook Bajo Indonesia. Harus kita siaran halaman Facebook bona kolek memangna manusia komen karena lamu magrup karena lamu iye tonton kulit siaran ketemu boleh bergabung langsung kodo iye Sangang Saloh pakai halaman Facebook iya oke makasih nggak kita nama melaku lagu. Iya. Halo masih nih ya kita. Oh pidane iye melaku popper kodoh sudah baka buku narintah konfer pertemanan Ali dundu bo KR ni bajo santar ko ileh te mau harus santar di malas alhamdulillah daripada nggak ada kesantar Ali dundu palanjar nih tuh kayak sangang itu sampai itu siapa yang jangan di miss call saya naik darah kalau saya di miss call Pak Nianu tensi kudu lah nggak miss call jempol artinya makelengke ibu jari ya maingke bener ya tuh maingke ibu jari aduh sabar saya pasang dulu mahkotaku pasang dulu mahkotaku. Ini ciri khasku nih kalau saya siaran pakai mahkota kebesaran toh. Terima kasih ini karya Bu Dinda Bahari Bunda Ari. Ya unya penelponku, sabar nih penelponku. Halo, assalamualaikum, sapa baju. Sapa baju, Morowali. Palajar. Nginen sini kutu. Halo. Ye, sesurang na kita. Nama kireng lagu ai, salah ke sai. Yes, nama kireng lagu ai, salah. Untuk keluarga Mania Mawanci terus Mania Langara nama lagu nah ibu no kami tanya itu karena malik kami itu sama halo ini aku mah itu nggak boleh nangkep kita perjalanan tika meninggal kita boyaan dulu kami aleleh no lagu ai lagu musai halo lagu musai Pauyaan lo kami kau mau ya lagu musai Bu misa musik naman dito misa karaoke naman dito lagu musai niya lagu bauku cang goreng kalupang kulit na cang goreng kalau beli kita cang goreng kalupang kulit na coba toh Uya ku sekarang itu ke pertemuan saya rantan sini untuk bunangku kadana kangje tilau saya rangta Anhar Anfal tiko ko warang be jatuh gandimu Erni iyo be dia jatuh nah ini para keje pakai tante ru lah munggay para pakai tante buat pidang tane dulu
Boku uya. Atau nak langsung uya ke? Oke. Uya nih aku. Iya, selamat mendengarkan. Selamat mendengarkan. Apa patah ita ke sanuta telepon ta? Anfal Nahrun. Oh iya, ada di uya nih kodoku tuh. Ya, oke. Pak aku teh biasa lah uya aku di beanang aku. Selamat bernyanyi. Baik. Lagu permintaan Ansal. Ini ya laguku. Laguku itu sebenarnya enggak lagu bau, lagu beta nih gak diputar sama RRI sapa-sapa bajo di RRI dulu dari begitu. Oke. Sabaran. Leba cenggoreng ngelu panangku. Assalamualaikum. Uyan teh ku dek surang ku ye. Leba cenggoreng ngelu panang kulitna batirune diri nu ke aku masih intangku tempo kau mesin sara palaku nu diriku setia kau. Di share dulu, di share. Kelupangku mengita tila ana kampoh sehe kalupanang nulah pala herang nu kalupangku mengita dinde mama ramba kalupanang nu aku madipalenang nu. Asik pasak refna. Masih intangku tempo iru peporeang nu masih intangku ai madipabaong nu maranuku makale kau nia kelah salah aku lupa nangku. Masih intangku tempo iru peporeang nu masih intangku ai madipabaong nu palaku nu diriku setia mengegatang kau mau sampai desebuntang papurian nu maranuku makale kau niat kelah kita tapi ai mata kaleku dana kita sementara uya aku itu tapi ngai aku leku. Dan aku ditemen gak aku udah temen nelpon itu. Sorry. Entah nangis aku memakali lagu itu kodo. Dan kita aku pangga beura aku sana nangis aku masih aku diriku. Masih intangku tempo kau kalau panangku lagu rube. Masih intangku tempo iru peporeang nu masih intangku ai madipabaong nu palaku nu diriku setia mengegatang kau mau sampai desebuntang papuriang nu tika makota mamaroa maramba dindana
Palumbaklah kita mekang malanas Maranuku makale kau niat kelah kita Tapi ai mata kitaku Tapi ai mata kaleku Gai lagi aku angganulaku Nia dinda sadiri mahiganu Sana kutuk tu bak aku memakalewa Ulah lagu iru Minta be mataku ele lagu toko Doris yang berarti budak aku kita be mataku ini tapak kamu masih lagu mana ini telepon ini ya aduh sorry kodo kenapa ini dia hang sorry nah kenapa kok ngagak kita hang itu lagu mengisahkan waduh bagaimana ini jadi itu lagu mengisahkan tentang seorang pemuda-pemudi yang lama berpacaran, lama mereka berjanji bertahun-tahun mereka pacaran, lalu mereka berjanji bahwa laki-laki ini akan setia. Kamu tunggu saya ya di sini, saya akan kamu jangan kemana-mana, kau tunggu saya di kampung sampai saya pulang. Lalu ningkenda itu kodo ngagak nih. Dahan kama masih aduh sedih tuangang lagumu Erni aku pun meya ananyes. Ingke telepon tak ke Erni baju dua entah nelpon aku ru menelpon gay di ingke ma elek nama uya. Di anu hang HP ku kodo aduh. Dia hang HP ku di ini be. Dia mati. Aduh saya lupa cas tadi kesalahan teknis ini bagaimana ini aduh. Malah ku popor kodo di. Jadi itu sebenarnya di oka aku udah menelponan sini dia ante ini handphoneku dia tabku dia apa namanya ini dia tidak menyala lagi mati HP ku di aiko lagu sana minta be mata aku sanang makale iya ente lagu lama ini jadi ceritanya itu mereka sudah 10 tahun pacaran setia mereka suka mereka suka pergi tempat pacarannya mereka itu di pelabuhan tempat pacarannya di pelabuhan nah karena tempatnya di pelabuhan pacaran ya lalu ini laki-laki mau pergi merantau nah ini laki-laki dia bilang sama si perempuan kamu harus setia sama saya biar 10 tahun, biar 1000 tahun saya pergi, kau harus setia menunggu saya. Nah, si perempuan ini berjanji akan setia menunggu si laki-lakinya. Lalu laki-laki ini pergilah merantau. Tapi 10 ada telepon masuk. Sebentar ya. Aduh di sabar. Halo. Halo di. Halo. Kodo miss call. Aku lagi miss call aja, kok miss call. Nah, jadi si laki-laki ini pergilah merantau. Halo? Tapi halo? Ada dirimu di sana, Ida? Nah, si laki-laki ini merantau 10 tahun. Si perempuan ini hampir setiap hari dia menunggu laki-laki ini di pelabuhan. Harapannya pacarnya datang dan pacarnya datang lalu mereka melangsungkan pernikahan. Tapi apa yang terjadi 10 tahun berikutnya laki-laki ini datang ke kampung. Tapi
Begitu dia lihat, dia ketemu ini perempuan, ternyata dia sudah tidak mau lagi menganggap pacarnya ini pacarnya, justru dia sudah bagandeng perempuan di sampingnya, perempuan cantik. Dumalanya sama pelabuhan lah, basangna. Siapa yang tidak sakit hati, kasihan. Oh, Anfal Nahrun, iya, enggak bagi serta kali itu sekali. Refnep, oke. Masih intangku tempo iru pepore yang nu, masih intangku ai madi pabaong nu, palaku nu diriku setia mengagatang kau. Mau sampai desebuntang paporeang nu, maranuku makale kau mulai ke kampung kita. Tapi ai mata kitaku, tapi ai mata kaleku, gai lagi aku angga nulaku nu. Nia dinda sadiri maiganu, kuroh buluku makale uyairu. Mudah-mudahan tidak terjadi hal ini kepada gadis-gadis Bajo yang lain, ya. Oke, untuk Dada Nakangku, silahkan lagu tadi khusus buat Anfal Nahrun. Anfal, Masukur dan Nakang untuk kita pelanjar acara Sapa-Sapa Bajo. Untuk Dada Nakangku yang belum bergabung, silahkan menonton acara ini di Bajau TV, di YouTube Bajau TV. Di YouTube Bajau TV yang arangna Bajau TV baru ada ini lagu, judulnya ini adalah Totoke. Bukan Totoke, nanti kita kasih judul lainnya. Anita lagani se na kodo iye kodo. Lamun tentangku sebenarnya iru muka rahasia aku toh, sebenarnya iru pengalaman pribadi. Nah, pengalaman pribadi Nur Hidayat Bajo pasti tak katonang kodo menonton. Oke, siapa yang menelpon? Halo pelajar, mau selesai ini siaranku ini, kenapa ini kalian menelpon? Ini saya ini sudah mau selesai. Anak di laut itu tadi sudah. Bagaimana lagu terakhir kita? Saya putarkan lagu dari Igol, ya. Lagu Bajo Sindikang Taku. Igol, ini lagu jago-jagoku ini, ya. Kita coba dulu ini lagu Igol Bajo Sindikang Taku. Nah, Dana Kangku, lagu ini adalah lagu terakhir dari saya. Kita ketemu lagi besok malam. Dan akang saya ada Ida Bajo mangke na kono itu lagu anak di laut. Udah bagait tan muge udah nensing di lagu anak di laut. Sedang menonton busai kutu arangna tulisan Arab palanjar kita danakan. Kita putar lagu Sindika Angta, ya. Sewa apartemen? Pasti Travelio. Boleh tinggal bawa kopi. Oh, iklan. Oke ya, kita dengar lagunya Igol. Lagunya keren, judulnya Sindika Angte Aku. Kodoh. Signal. Anita Lagani, sampai ketemu besok malam. Mana itu tadi? Apa bahasa Bajonya? Ibu Jari. Ibu Jari. Nanti komen setelah siaran ini selesai, saya cek jawabannya. Tapi harus di share. Kalau dia tidak share, saya tidak kasih pulsa. Oke? Saya tidak kasih pulsa. Astaga, ya Allah.
akang kodo lebih baik saputus cinta daripada saputus signal. Jika madarak rapi kadilau bisa kodong kamu mau dakau lagu aku kapangga longku mangga longku makalengke sa Kampoh itu aku nama Mia. Kampoh itu aku nama Mia. Barang waktumu dan induk tangan. Induk tangan. Ya. Oh, Ibu jari Pak Induk. Induk tangan. Kata indah di jekodohkan rumahmu. Jawabannya Indu. Itu induk tangan. Anfal, induk tangan itu ibu jari, itu engkeh itu engkeh panoro, itu engkeh itu kalingkeh, itu engkeh ayu warna itu apa ini? Anfal Nahdun, hadiahnya pulsa Rp3.000. Nanti saya inbox nomornya sebentar. Tapi harus di-share siaran itu, kalau tidak di-share tidak dapat hadiah. Oh, dan akang galau aku. Oke, dan akangku, atau aku, bibijaku, saseheku, memang yang sudah menyaksikan lagu ini, yang sudah menyaksikan acara ini, Sapa-Sapa Bajo setiap malam jam 8 malam, waktu Indonesia Barat, jam 9 malam waktu Indonesia Tengah, jam 10 malam waktu Indonesia Timur. Dan akangku memang yang sudah bergabung Jaya Bakti sama Jaya Bakti, Langaran, Muna Barat, Kendari, Sapeke, ada Jatiwali, ada Anita Lagani, dan seterusnya. Nah, aku Dinda Erni kalengke batal, induk tangan. Udah dijawab masih. Udah dari tumpuan sini si Anfal Nahrun induk tangan pulsa 10.000. Besok kita hapur-hapur pulsa dulu. Lebih banyak donatur, lebih banyak pulsa hadiahnya. Oke, dan jangan dianggap angkanya, tapi buat seru-seruan pelukannya, sanggap pasti kukuriannya. Aku Ika Mas Studio Bajau TV Magalur Jakarta Pusat undur diri. Nama Sima aku dan Akang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palajar salah pasidakawang.